nice senedir Hazar Denizi'nden Bizans sınırına kadar benimle birlikte yolların kahrını çektin Aktolgalı. Toynaklarına bastığın her karış toprak bizi bir ihanetten diğerine, bir acıdan ötekine taşıdı. Gördüm ki Devran'ın sırrı adalet için cihad etmekmiş. Adalet üzere kuracağımız topraklarda gizliymiş Devran'ın sırrı. Bunu gösteren Rabbime şükürler olsun. Senin için ölmeye hazırlar Noyan. Buraya intikam için geldim. Buraya yiğitçe savaşıp ölmeye geldim. Buraya Ögeday Han'ın elinizden aldığı itibarınızı sizlere geri vermeye geldim. Bu altınlar sizin. Üleşelim. Eğer bu kutlu yoldan korkan varsa